Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, емисијата во Центар на телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Вечерва повторно 2 интервјуа, оној втор дел или остатокот од 15 минути интервју со генералот Божидар Делич, кај што тој говори за неговото учество или учество на неговите соборци во војната во Македонија 2001 година и интервју во трајање од 35 минути со господинот Божидар Спасич на тема бегството на Никола Груевски. Значи 2 интервјуа, некаде 55 минути емисија. Останете со нас, сигурно нема да зажалите. Ова е книгата на Божидар Спасич, објавена некаде пред 20 години. Првото интервју со него сме го снимале на 10 март 2006 година. Претходно 2 пати има откажувано интервју Божидар Спасич. Јас веќе си имав откажано дека воопшто ќе снимаме интервју со него. Значи првото интервју 2006 година некаде пред 12,5 години. Подоцна снимавме уште неколку интервјуа и оно легендарно интервју кај што говориме за Мама, Ибар, Вујко и Стрелец и отвараме она афера која беше поврзана со некои високи албански политичари во Република Македонија и денес разговараме на тема бегството на Никола Груевски, односно како е возможно најбараниот човек во Република Македонија, човекот кон кој се спремеше целата таа шарена револуција, на крај да избега од Република Македонија. Господин Спасич, како може да се избега од една држава? Или поранешен висок функционер, премиер, конкретно случај Груевски, меѓутоа ајде да ја прошириме темата, има и други слични бегства. Како може да биде реализирана една операција, така висока политичка фигура, поранешна, може би сегашна, да може да ја напушти државата од кога е веќе осуден на затворска казна? Па наravno да е тоа немогуća мисија, мислим да би и то знате овде се не ради о неком обичном криминалцу, овде се не ради о неком кој е крив тамо за неку малверзацију, неком презеќу, овде се ради о председнику владе, према томе личности која иако е престао njegov мандат по уставу ужива određen tretman zaštite i kontrole. Prema tome, bekstvo ovakve vrste kako se radi, to se naziva inače politička bekstva. Čim odete u politički azil, to je političko bekstvo, ono može samo režirano da bude, znate. I koliko vreme treba na Vrlo dugo se priprema taj proces. Prvo određujete, prvo onaj ko priprema to bekstvo određuje ko je meta. Meta u ovom momentu je bilo da Gruevski treba da pobegne iz Makedonije u ovom momentu. Drugo, mislim da tu negde između 5 i 6 meseci treba priprema, jer vi morate naći zemlju koja će pristati. To su veliki rizici za zemlje koje pristanu da daju politički azil takvim ličnostima. One zapravo dolaze u veoma komplikovan položaj, kao što sada u ovom slučaju Mađarska dolazi u situaciju da je Evropska unija traži od nje mišljenje, da Amerikanci sve to kontrole. Dakle, 5 do 6 meseci se vrše pripreme, pregovori. 5 do 6 meseci i to počinje na najnižem nekom nivou. Znate, imate jednog čoveka koga odredite da on iz službe. To mora da radi služba državne bezbednosti. To ne može drugi niko da radi. Lojalan član, saradnik, prijatelj jedan ili niko ko potpuno veran čovek i ja mu dam zadatak, molite stupi u kontakt, ovde da govorimo konkretno, stupi u kontakt, prvo su stupili u kontakt prema nekim našim informacijama koje možete dobijete sa austrijskom ambasadom u Skoplju. Jeste, sa Austrijom. Tamo su stupili u kontakt, međutim Austrija odbila takav razgovor s obzirom na činjenicu da nije bila zainteresovana i drugo nije imala neke ekskluzivne odnose sa samim Gruevskim, tako da mora da postoji i određena veza, kanal, zašto ste baš odabrali tu zemlju. Postoje se pitanje zašto... Da ima prijateljski relacije. Tako je, i tu, pazite, tu uvek postoji i određeni dug, određena obaveza, određeno obećanje. Тука може да е бегалската криза, бидејќи Македонија беше првата брана, таа бегалска криза да се прелее во Унгарија или во Австрија. Jeste. I na kraju uspešno je stupljeno u kontakt sa mađarskim organima vlasti i mađarska služba je odmah poslala 2 pripadnika svoje tajne policije koji, ja mislim, su već 3 meseca boravili u ambasadi po diplomatskim tim. Ovi ljudi koji su vozili Gruevskog nemojte da se zanosite da su to stvarno konzuli ili diploma, to su pripadnici mađarske obaveštajne službe.
To bez diskusije, naravno maskirani. Kao što svaka zemlja radi. Mi ovdje govorimo o primjerima kako se to radi. Dakle, 2 agenta Mađarske obavještajne službe prerušena diplomatskim pasošima, došla u ambasadu i tu se pripremao način kako će se izvesti predsjednik vlade iz zemlje. Naravno da je priprema veoma opasna, veoma rizična, jer vi možete da i zaustavite to vozilo. Mađari su bili svesni da oni mogu biti zaustavljeni. Nema diplomatskog imuniteta ako vi vozite u vozilu lice koje je osuđeno na kaznu zatvora. Dakle, oni su potpuno bili svesni rizika. Što ova takva situacija, ako ve zastanat, da rečemo na teritoriji na Makedonije ili teritorija na druga država, i bara da go predadete. Navistina nemaše međunarodna poternica, to što Vučić kaže međunarodna poternica imalo 2 dana ili 3 dana. Ona putuje toliko, da. Posle pominut ili preminut na Gruevski niz teritorija na Srbija. Što ovo takva situacija, da rečemo, vi ste bili pripadnik na tajните službe. Koji se zadačite koji vi ih davate? Što ako regularna policija u bilo koje države zastani, koga ste vek na realizacija na takva operacija? Vidite, prvi kontakt sa tim vozilom u kome se nalazi begunac, primjer radi sa diplomatama, ima ta javna bezbednost i ona obaveštava službu državne bezbednosti da je na putu Skoplje-Gostivar, primjer radi govorimo, uočen takav i takav automobil i odmah istog momenta se aktivira državna bezbednost koja je na sljedećem punktu zaustavlja to vozilo i vrši se pretres. Naravno, u takvoj situaciji poštuje se diplomatski imunitet osoba koje imaju diplomatski pasoš. Znači, poštuje se imunitet i jednog i drugog Mađara, ali Gruevski nema šanse. On se izvlači iz tog vozila i odvodi direktno u zatvor, s obzirom na činjenicu da za njih već postoji određeno istraživanje. Znači, tu nema pardona. Sve makedonska policija, makedonska služba državne bezbednosti, sve do graničnog prelaza i izlaska Gruevskog iz zemlje ka Albaniji, kako smo ustanovili, sve do tog momenta makedonska policija je mogla da spreči to bekstvo. Očito da niko nije preduzimao nikakve radnje i mere. Čak me je strah da je moguće da je imao neku logističku podršku i da su obaveštavani na vreme, da su jedna prethodnica kola su išla ispred njih prema nekim informacijama i da su ta kola stalno pratila da li ima punktova nekih gdje se zaustavljaju vozila, tako da su oni potpuno bezbedno prošli. Dakle, nisu ovdje u pitanju jedan diplomatski auto, ovdje u pitanju nekoliko vozila koje su učestvovali u tom transportu da obaveštavaju. Cijela ta trasa od Makedonije do Budimpešta je na neki način ne samo obeležena, toliko prethodno kontrolirana. 3 puta su prošli tom stazom, budite ubeđeni. Najmanje 3 puta operativa koja je to pripremala, dakle, Mađari, da kažemo, i sa svojim nekim aparatom kojim je još uvijek rukovodio Gruevski. Oni su 3 puta prolazili taj put i pronađeno je da su to najbezbednije tačke. Минатата недела можете да погледнете првото интервју со генералот Божидар Делич, сега е ред и време за вториот дел на интервјуто. За почеток за тие тренинг кампови на територијата на Западна Албанија, на територијата на Албанија која граничи кон Македонија и кон тогашна СР Југославија, кој таму се има тренирано, зошто се има тренирано и што беше целта на нивните тренинзи и на тие специјални операции кои од територијата на Албанија требаше се водат во Македонија и на територијата на Косово. Вие бевте во време на војната 99 година zadužen za ta granična linija kon Makedonija i kon Albanije. Da, ja sam na Kosovo i Metohiju došao iz Beograda 1995. godine za načelnika štaba 549. brigade u Prizrenu. Sa 2 granična bataljona koja su se nalazila u mojim kasarnama, mi smo obezbeđivali celokupnu granicu prema Albaniji i 60 km granice prema Republici Makedoniji. Znači, to se linijite od kada što vlegovat ovi albanski vojnici, teroristi, kako da ih narečemo, ili su tek na vreme imati najrazlični izraze za njih i njihovo delovanje od Albanije, a vjerojatno i delo od Makedonije od tekot na ta vojna 2001. godina. Tamo iz rajona Tetova, selo Vešala, to je bio pravac sa koga su najčešće ulazile grupe sa tog pravca na našu teritoriju, preko Šar planine. Tamo ta strana granica da su on je Kuks i Tropoja. A sa druge strane, to je, znači, ta linija Kuks, Kruma, Tropoja. To je negde na dubini od 15-20 km, a u tim mjestima su se nalazili i centri za obuku terorista, a 99. tamo su se grupisale snage koje će negde krajem maja izvršiti onu
agresiju, to je praktično realizacija američkog plana Strela. За да влезат на територија на Косово. Da. To su bile ona zakopnena intervencija. To je kopnena, znači agresija, a u okviru američke doktrine to se zove kopneno-vazdušna bitka. To smo mi doživjeli 99. godine, krajem maja i negde sve do našeg izvlačenja, zaključno sa 10. junom praktično. Бидејќи бевте начело на таа моторизирана бригада, Да. значи дека вие всушност сте и жртва на тие бомби со сиромашен ураниум, бидејќи колку што можеме да разберам, тие бомби били насочувани кон оклопни возила, кон моторизирани возила, за да може да предизвика одредени ефекти. Имате ли последици од тие бомби со сиромашен ураниум? Pa ja mogu da kažem da imam i lično. Ja sam do sada već 11 puta operisan. 11 pati. 11 puta. Prva operacija je bila 2011. Tačno 10, otprilike negdje 10 godina posle NATO bombardovanja. Ако Божидар Спасич ви вели дека за ваква операција, како што е бегството на Никола Груевски, се потребни најмалку 5 до 6 месеци, тогаш треба да му верувате, почитувани гледачи, бидејќи човекот е поранешен офицер на службата за државна безбедност. Во рамки на таа служба, негова специјалност беше непријателската имиграција. Има направено стотици операции на територијата на Западна Европа. Има учествувано во многу отмици, во многу бегства и во многу враќање на криминалци од територијата на Западна Европа на територијата на СФР Југославија. Значи, ако вели дека Никола Груевски му биле потребни 5 до 6 месеци за бегство од Македонија, тогаш треба да му верувате. Ние не знаеме каде е влегол, дека го правиме ова интервју, не знаеме каде има влезено на територија на Албанија. Значи, може да има директно влезено на територија на Албанија. Тако е. Може пешки. Може такзваном зеленом линију, значи преко неког путиća да преđe преко Охридско или тако или далje. Преспанско езеро. Јесте. Може на оној граничен премин на Дебар. Ali можно и преку Грција, никој таа варијанта не има земено во To анализа. niko ne uzima u obzir, znate, da Možda i preko Grčku, ali Grčke. ko zna. Na kraju mi ne isključujemo, ne treba isključiti mogućnost, mi smo dobili te podatke, ovo su zvanični podaci, tom Albanija, Crna Gora, iz Crne Gore ulazak u Srbiju. И дел од тие званични податоци или официјални податоци може да To služba frizira. To može da bude Naravno će služba tako da kaže i ne možemo mi osuditi predsjednika neke države koji će saopštiti te podatke ako mu je služba to servirala. A moguće da je Gruevski veoma lagano iz Bugarske otišao do Ке се Budimpešte. дознае, мислите некојаш како тоа се прави? A И to која е трасата? Na kraju pretpostavljam da je ova trasa koju je predsjednik Vučić rekao da je ona ispravna. Jer Srbija nema u ovom momentu interes nikakav da... Гледате, не влага во Србија директно. Da, ne ulazi direktno, to je poenta. Da, znači Zato ne влегува Srbija директно ima во čiste Србија. ruke, on nije došao iz Makedonije, pa da mi kažemo sad, evo mi smo ga čim je došao na granični prelaz stavili pod kontrolu i pustili da pobegne. И притисокот на Србија ќе Tako беше je. прво огромен. Tako je, pritisak bi bio, pa ne bi valjalo, ja ne bi volao to da se Srbija, radi. ili Srbija Pa ne bi беше služba uradila to, Bija ne bi pristala na takvu Па operaciju, добро, verujte mi. Бија е веќе контаминирана во Македонија после 27. април. To jeste, ali tako je. на I sad bi bila, улогата на Живањевиќ. tako je, sad bi to bilo više i previše. I ja sam govorio o tome, mislim čak i kod tebe sam govorio da taj potez našeg predstavnike Bije u Sobranje je bio potpuna glupost i neviđen do sada skandal. Tako da naprosto zato je izabrano da prođe praktično 3 zemlje i da uđe u Srbiju i to posle toga nije imala Srbija nikakav interes. Преку Албанија. Da, preko Значи, која е Albanije. земја членка на НАТО. Članica NATO, mislim da je tamo i dobio taj pasavan put, tako Bombasata, jeste i odatle. Moram da vam kažem da naši podaci obaveštajni, dakle ovo su neki ovako nezvanični podaci, govore da mađarska ambasada u Tirani predstavlja jedan od odličnih, jakih obaveštajnih centara. Ungarska ambasada, ona je veoma jaka. Mi često puta zapostavljamo, znate, Mađarsku, kad govorimo o tome, o njenom kapacitetu, da ona obaveštajno, ovo je odrađeno fantastično. Mislim da, i mene kao obaveštajca koji se bavio poslove, rekao bi im čista 10. Mađарите учествуваат во рушење на Берлинскиот зид. Бидејќи германците од источна Германија преку Маđarска се спроведат. Kuda su ušli? Pa to je, Mađari, glavni talas izbeglica je ušao preko Mađarske dok nije
zatvoreno i rečeno dosta smo im dali. Da, dok je ne padne Berlinsko Prema zid. tome, vojte računa, Mađarska uopšte nije, pod navodnicima to govorimo, mutava, nije zemlja koja nema izuzetno jake značaje i utjecaj. Jugoslavija, Nije Mađarska, se- Češka i tako je. Polska, to Mađarska je prva, to 56. je. godina, preko Mađarska počne rušenje na rušenje i sovjetskog- komunizma i na Sovjetskog sovjetske- saveza i rušenje Berlinskog zida, gde su rušenje Čehoslovačke je išlo isto preko Mađarske, ne zaboravite, zbog Slovačke i kod Bratislave i tako Znači, da je ključna država. Ključna, pa ona je I zajedno prva Moskovska- država, bez obzira na ove satelite koji su ušli u NATO i ušli u Evropsku uniju, ne znam, Hrvatska i Slovenija, to je ništa. Mađarska je ta zemlja koja je udarna, kao što vidite, tvrđava. I od nje zavisi kako će se ponašati ovaj donji deo. Ona u nekom obaveštajnom smislu predstavlja glavni stup za ono što se nalazi ispod nje. Pa i Soros. I Srbija i... Pa i centrite, kaj što bi... Drugo, uzmite Orbanova, njihov centrali- predsjednik vlade koji se ponaša sasvim komotno. Dakle, on ne dozvoljava da mu se soli pamet, ali naravno samo do one granice do koje to odgovara i tako dalje. Со резолуцијата 1244 и со тој Кумановски договор кој е подпишан 1999 година, со кој е завршено НАТО интервенцијата на тогашна СР Југославија, генералот Божидар Делич треба да биде на чело на баталјонот составен од 1000 војници кои треба да се вратат на територијата на Косово. Подоцна во текот на војната 2001 година, тој негов баталјон ја обезбедува таа српско-косовска и српско-македонска граница. Знае многу за сите тие настани кои се случуваат 1999 и 2001 година, кога е војната во Република Македонија. И подоцна се на чело на оној баталјон кој според таа резолуција 1244 треба да се врати на Косово. Нели српската војска треба да се повлечи, треба да дојдат мировни сили, доаѓаат мировни сили и треба да бидат вратени раселените Срби или раселените лица и да бидат вратени 1000 војници на чело на тие 1000 војници што треба да се вратат на Косово, треба да бидете вие. Kada je formirana ta jedinica od 1000 vojnika, postojao je komandant koji je bio pre mene, general Vukadinović. Međutim, kada su oni poznati događaji u Makedoniji i kod nas, To je 2001. godina. 2001. godine, onda sam ja određen da budem komandant toga odreda, a odred se nalazi u Pirotu. I mi smo ga iz Pirota prebacili u rejon Vranja, od Vranja praktično sve do Preševa. I zajedno sa drugim jedinicama praktično štitili smo našu teritoriju sve do juna meseca kada je napravljen sporazum. To je sporazum bio sa Amerikancima za ulazak u tu kao kopnenu zonu bezbednosti. I onda je ona podeljena po nekim sektorima i negde zaključno sa julom mi smo ušli u svih 5 sektora i praktično tad su prestala ta borbena dejstva sa tom takozvanom vojskom Preševa, Bujanovca i Medveđe. Значи тоа е 2001 година. 2001. godine. Вие сте на чело на тие 1000 војници. Да. Ја штитите таа граница и кон Косово, а и таа граница од Косово према Република Македонија. Туку имаше неколку пробиви направено, значи во текот на таа 2001 година. Се знае луѓето, се знае ли шемите? И знаевте ли тие сите операции или најавата на тие операции што случува 2001 година? Imalo je znači dosta incidenata, dosta problema, na kraju krajeva poginulo je dosta najviše pripadnika MUP-a, Ministarstva unutrašnjih poslova. Добро, генерал, се извинам. Ако има база Бонстил, Da. може ли да се случи некој без да биде забележан од таа база Бонстил од Косово да влегува во Јужна Србија, Прешево, Медвеđe, Бујановаc? Може ли од Косово да влегува во Македонија? И не таа 99 или 2001, и 2015 година кој е диво населие, тие луѓе влегуваат од Косово. Може ли кога имате таква мокна база кој што е Бонстил, тоа да се случува? Pa, albanski teroristi koji se nalaze na Kosovu i Metohiji i koji se nalaze ovamo na jugu Srbije, posebno u ovim opštinama Preševo i Bujanovac, prema njima je postojao jedan blagonaklon stav NATO-a, odnosno Amerikanaca, pošto su partner, oni držali taj deo. I da su oni želeli stvarno da spreče. Nijedan nikada ne bi ušao na našu teritoriju ili na teritoriju Makedonije. I tamo je to mjesto veliki... I kada su oni odlučili da kažu, sad ćemo da stvorimo, da kažemo, mirnu situaciju, ta situacija je stvorena. Bilo je još kasnije nekoliko incidenata, malih, ali
praktično više nije bilo pogibija ljudi, više nije bilo miniranja puteva. Znači, sekao sa pomoć na Albancите može da napravi određeni konfliktni žarišta u regionot. I danas, kao i uvek, Albanci ne bi nikad ništa uradili sami. Evo sada mi te probleme koje imamo na Kosovu i Metohiji. Mi znamo, kad oni počnu da insistiraju na nečemu, ucenjuju i tako dalje, da su dobili prećutnu saglasnost od Amerikanaca. Da li една ваква операција е возможно без знаење на американците или без знаење на русите? Само наивен човек, дури не дете од четврто делење, нема да поверува дека американците или русите не знаеле дека се подготвува ваква операција. Знаете, на крајот на криштата, тие тајни служби соработуваат и кога нивните држави се во војна, и кога нивните држави се на работна ладна војна, како што е сега случајот помеѓу Америка и помеѓу Русија. Па дури во текот на 89 година, кога се руши Чаушеску во Ромања, тоа се прави со заедничка операција на русите и на американците. Затоа го поставам прашањето, дали русите и американците знае за бегството на Никола Груевски? Речеме, Унгарија е центарот кај што Сорос делува, од кај што почна делување за рушење на Слободан Милошевиќ. Tako je. Pa u Budimpešti i tije šareni revolucije da se finansira. A šta mislite Milošević odakle je srušen? Nije Orban togaš, međutim... Ne, šta mislite odakle je Milošević srušen? Iz Mađarske. Preko Budimpešte. U Banji Harkanj i u Segedinu svakih 15 dana, ovo su podaci o kojima se ovdje ne govore, ali će se otvoriti. Svakih 15 dana je neko od pripadnika DOS-a, a bilo je, kako se sjećate, 20. To je demokratsko opozicija Srbije. Tako je, išao u Banju Harkanj ili u Segedin, gdje je Montgomery isplaćivao po 15.000 maraka, nedeljno isplaćivao za operacije protiv Miloševića. Dakle, Mađarska je bila taj stup koji je srušio i koji je služio za rušenje Miloševića. Vidite, gospodine Spasić, 14 sati treba, kako bili su na normalno vozenje, treba okolo 14 sati od Skopje da se vlezi u Albanija, pa preko Albanije se vlezi od Crnogora, od Crnogora u Srbiji i da se pomini na Horgoš, granični od Premena, da se stigne do Budimpešta. Nekada treba okolo 14 sati. Pa toliko treba. Tu je veoma malo, tu je samo autoput kroz Srbiju praktično, znate. Tu se izađe na autoput i oni su izašli navodno, s tim vozilom su izašli na autoput tu kod Kruševca negde, su se pojavili na autoput za Niš i naravno su stali u Nišu, mislim da... Znači, je Kruševac imate izlezanje? Da, tu se izlazilo. Iz Crne Gore, znate, kad uđete u Srbiju, Ibarske magistrale, vi možete da presečete, praktično preko Kopaonika presečete i pravo izađete na Ibarsku magistralu kod Kruševca. I to je daleko brži, a oni su jako žurili, to je daleko brži put posle kad izađete na autoput, jer oni da se vukli Ibarskom magistralom, oni bi putali ne 14 nego 24 sata. Znate. Ima, znači, informacije da jednaš ima zastanato samo? Jeste. Jedan zastajak navodno je bio, to je kod Naisa, kod Niša. I tu je motel i tu je navodno dočekao, ovo sad izgleda špijunski, ali to je tako bilo. Tu je dočekan još jedan automobil je bio službeni, koji je došao direktno iz Budimpešte. Postavlja se pitanje da se nisu preselili u taj automobil novi ili da li je promenjena posada, rekao bih, u pogledu vožnje, ili možda je doneta neka preobuka ili možda neki dokument koji je trebao za izlazak sada iz Srbije, jer samo su srpske vlasti zapravo na izlazu iz zemlje kod Horgoša zapravo evidentirale da Gruevski ima pasavan. Znači, nigde ga na drugim graničnim prelazima niko nije pitao ili je prelazio sa ličnom kartu. Znači, pominuo su lična karta od Albanije do Crnogora, od Crnogora do Srbije. U Srbiji mu je donet negde taj pasavan s kojim bi mogao, onda vi dobijate čak i taj status zaštićene ličnosti. Ko ve slušam, vidite, ovo je jedna seriozna operacija. To su vrhunske operacije. Vidite, 5 do 6 meseci. Vrhunske operacije, to nije uporedivo, ali uzmite kad su Izraelci kidnapovali Eichmana, kakva je to bila operacija ići u Argentinu pa ga... To je jedan od tako je. Ovo su vam te operacije, zato je, mislim da je dobro Zajev, predsjednik vlade, rekao moguće da je on i kidnapovan, znate, u smislu dobro, on nije mislio čovjek da je njega neko ukrao, ja pretpostavljam, nego mislio da je to, kako je to vešto urađeno, da niko nije mogao da priđe kidnapovanom, tako reći,
Gruevskom do mađarske granice. Perfektne. Sigurno poveć od jedan automobil. Sigurno, bez diskusije. Prvo mora, znate, kad se rade take... Čistač dođe. Ta je prethodnica se zove, koji ide ispred, javlja da li ima negde zastoja na putu, da li ima nekih problema. Drugo, vodite računa da je sigurno i na graničnom prelazu ka Albaniji, gde je prvo izašao, postojao sa albanske strane, verovatno mađarska ambasada poslala iz Tirane vozilo koje je pratilo dalje i preuzimalo. Isto je to rađeno i u Crnoj Gori i tako dalje u Srbiju kad su ušli. Znači, nije zaboravame deka Avstro-Ungarija u jedan vremenski put je najmokna sila. Tako je. Deka Mađarska je delna ta Avstro-Ungarija. Kako? Deka ta Avstro-Ungarija, според пишување на историчарката бугарска Толева, учествува во правење на албанската нација. Znate šta, kad bi ja kao neki jugoslovenski obaveštajac savjetovao Gruevskog šta da radi, ja bih ga savjetovao da ovo što uradi ovako, uradi baš tako. Znači po PS. Po pravilima službe vrhunsko i predlažem da se to stvarno makedonska služba istraži u smislu da bi se to predavalo posle budućim obaveštajcima. Кога оној државен удар на 5. октомври 2000 година во Србија, кога Слободан Милошевиќ е симнат од власт и на власт доаѓа Воислав Коштуница, генералот Божидар Делиќ е на чело на тој белградски корпус. Значи целата белградска војска е под негова команда. Тој одлучува армијата да не излезе на улиците на Белград, на тој начин е извршен државен удар во Белград, на тој начин целата таа обоена револуција или тој отпор кој се случува изминатите неколку години за рушење на Слободан Милошевиќ резултираше со негова смена. На крајот Србите треба да го изгубат Косово, а како резултат на обоените револуции во Република Македонија, Македонија треба да го смени своето име. Тоа е суштината на обоените револуции секаде во светот. Кога е 5. октомври, вие сте начело на Белградскиот корпус. Тогаш војската не излегува на улица и не го спасува Слободан Милошевиќ. Вие сте тогаш начело на Белградскиот корпус. Да. Ја сам... Тоа беше обоена револуција. Изминатите 3 години Република Македонија помена се процес на обоена или на шарена револуција. На крајот тој процес на шарена револуција заврши со референдум за промена на името на Република Македонија. Вашата обоена револуција заврши со растурање на Србија или на СР Југославија тогашна таква каква што ја познаваме. Црна Гора која беше исто бомбардирана од НАТО, сега е членка на НАТО. Вие Косово немате, не можат раселените лица се вратат на Косово, не може српска војска се врати на Косово, ако тоа е според резолуцијата 1244 предвидено. Да, то су све последице. Од сегашна временска последице тих обоених резолуција које нису само биле код нас, биле су малтене у целој Европи, па биле су и у свету. Па и ово што се десило, рецимо обоена револуција е покушана у Египту, спроведена е у Либији, покушана у Алжиру, у Сирiji, u Ukrajini. A počnemo od ovde? Potpuno, a odavde je praktično prvi put. Сега ако се враќате од ова временска дистанца, тој 5. октомври имавте јасна слика што се случува? Да. Би реагирале поинако, бидејќи вие реално се случи еден од сегашна временска дистанца државен удар во Србија. И инсталирање на власт кој требаше да го направи тоа што беше сценариото. Јас сам да разговарав у тоа време со начелником генералштаба. Nebojša Pavković. Nebojšom Pavković. Сега во Финска. Hteo sam da direktno razgovaram sa predsjednikom Miloševića, jer on je imao prema meni jedan vrlo ovako, da kažem, dobar odnos. I uvijek mi je govorio da ja mogu u svako doba dana i noći da dođem kod njega. Ali ne mogu da idem preko svoga komandanta, nego sam rekao svom komandantu da želim da idem. A on mi je rekao, nemaš potrebe jer ja sam bio već kod njega. Zajedno sa načelnikom javne bezbednosti, to je bio gospodin Vlajković, koji je baš ovde na stepeništu Skupštine izvršio samoubistvo. A samoubistvo je izvršio zbog toga što 5. oktobra nije izvršio zadatak sa policijom. A drugi je bio Rade Marković, on je bio iz državne bezbednosti. I sad, tog dana je bila, znači, državna bezbednost, javna bezbednost i vojska. Vojska je iznela scenario, a državna i javna bezbednost je rekla da neće dozvoliti taj scenarij. Ali su se oni predsjedniku Miloševiću zakleli svojim životima da to neće dozvoliti. I onda vojska je
Vojska je bila spremna, ali to i nije posao vojske. U jednom momentu mene kao komandanta Beogradskog korpusa, jer je praktično sva vojska u Beogradu bila moja, su pozvali i kažu, već je skupština bila zauzeta. Skupština zauzeta, televizija zauzeta i tako dalje. I kažu da dođem da oslobodim ovaj ovdje trg, da zauzmem skupštinu grada i tako dalje. Ja kažem da, ali morate biti svesni posljedica. Ja sam već ratovao u 3 rata. Mnogi neprijatelji moje otadžbine su platili, jer ja sam vojnik. Ali ja nikad nisam prolio ni jednu kap srpske krvi. Danas vi od mene tražite da ispred skupštine, znači, bit će krvi. I ja njima lepo kažem, ja ne mogu da dozvolim da moji tenkovi, moji transporteri i tako dalje budu zapaljeni ispred skupštine. Zna se kakva je taktika zaštite tih jedinica. Svako ko se popne na moj tenk bit će istog trenutka mrtav. Da li će to biti 1, 5, 50, 150? Ali samo da vam pod tim uslovima moji vojnici za mene, jedan general je rekao, kaže, kako to ne može tako? I moja deca su pred skupštinom. Ja sam rekao, pa to je tvoj problem. Moja deca nisu tamo, moja deca su u tenkovima. I ja ne dozvoljavam da moja deca koja brane državu, da ih neko pali, davi i ubija. Sjećate se u Splitu? Vojnik Makedonac koji je udavljen. Mi se u toga sjećamo svakog momenta i osuđujemo starešine koji su dozvolili da vojnik države jedne bude udavljen, a da oni ne reaguju i da nisu to bili civili, to su sve bili teroristi koji su to radili i da oni ne ostanu mrtvi odmah tu na mjestu. Ja sam rekao sa mojim vojnicima, to ne može da se dešava. I onda su rekli, ne treba, nemoj da ideš, budi u spremnosti. И на крај Маđарите се главни во бркањето или рушењето на империјата на Сорос. Tako je. Uživат подршка на администрацијата на Трамп, Tako je. господинот Бенон. Namestila se sve vremena za Mađare i protiv Soroša, vi ste vidjeli, on je spreman da bilo šta uradi, baš ga briga ne i tako dalje. Ali vas podsjećam da je Mađarska, koliko god to izgleda nezavisno i tako ne pod jakim utjecajem Sjedinjenih Američkih Država, centralna agencija FBI, znači policija Sjedinjenih Američkih Država koja je zadužena za kriminal unutar zemlje njihove, ima svoje osnovne filijale, DEA za drogu, sve su one u Budimpešti. Dakle, u Mađarskoj se susreću ruska i američke službe ovako, tako da je Gruevski vrlo verovatno prošao između šina saznanja i jedne i druge službe su bile saglasne da se to uradi. To им беше следното прашање. Можно ли е без знаење на двете големи служби? Ma vi mislite da može bez cije da se uradi? Ja mislim дека ништо. Ne. Ja mislim дека тие знаат и моментот дека Vrlo verovatno da u takvim operacijama, znate, nema surenjivosti. Zadatak je bio izvući Gruevskog. Šta on nosi sa sobom u glavi ili šta će doneti od dokumentacije, to se postavlja pitanje. Šta je već dao? Znači, Gruevski mnogo zna. Nemoj da mislite da bio dugo predsjednik vlade, imao obaveštajne, imao druge podatke i tako dalje. To je jedno. Drugo, on je ličnost koja može da da savete kako se suprotstaviti ili kako sada posmatrati ovu situaciju u Makedoniji. Tako da, mene samo buni što je nakon bekstva Gruevskog, znači predsjednika vlade, bivšeg, u Makedoniji počeo talas hapšenja njegovih bliskih saradnika. Da, i ministarkата za внатрешни работи. Tako je. I njegovиот братовчет, шефот на тајната полиција. Tako, tajna policija. To se, za transport, vidite, u takvim, tako je, pa pretpostavljam još koliko tih nižih činovnika koji su smenjeni i tako dalje. Ali šta je poenta ovde? Ovde je poenta da kada imate smenu vlasti, ali na ovakav način kao što je u Makedoniji izvršena, vi sada Gruevskog optužujete, dozvolite da to ipak kažemo, vi Gruevskog optužujete za jednu glupavu kupovinu automobila. Jer je ona navodno skupa.
Vi ste mogli da vidite da u Srbiji taj automobil kupljen pod istim uslovima. Ali to sudenje za той автомобил, начинот на кој се води тоа судење, тоа е крунски доказ за Груевски дека е дискриминиран. Тако е. Како некој намерно да го одбра тој случај, намерно глупо да го води тој случај, намерно да прави сериозни процедурални, правни, секакви други Hoćete da sabotirate Zaeva i kompaniju, dakle, sadašnju vlast Makedonije, tim suđenjem vi zapravo kompromitujete u smislu da njemu ne možete šta dokažete, sem da kaže, jer vi vidite da oni mene politički proganjaju. Da. Но компрометирани се судството на Заев и Заев, и тоа се компрометирани од страна тие што го донесоа на власт. Tako je. Prvo Zaev je postavio svoje ljude i vi vidite da zapravo ti ljudi su kompromitovali samog Zaeva time što je on suđen za jedan glupavi auto sa kožnim sedom. Pa šta ako je kupio automobil? Molim vas, automobil koji, hoću da vam kažem nešto, taj automobil, pretpostavljam, sada koristi vlada Makedonije. Da, i Zaev. Sad mi nek mi objasni neko. I gospodata Merkel ko dojde. Pa onda što ga sad ne prodate pa da dajte te pare u sirotište? Pa ne možemo, to je inkriminiran objekt. Tako da znate da ako ste želi da kompromitujete i da omogućite Zaevu da pobegne, da ode u politički azil, da ode u političke neke tamo strukture, da će se on izgubiti vrlo brzo, onda ste ga sudili upravo za najveću glupost. Tako je. Ако Сапсад веднаш после тоа, не знам, поранешно шеф на тајната полиција, или има најави дека најблиски соработници на Груевски Сапсад, дали тоа значи дека операцијата бегство не била само за Груевски? Pa ono što se govorilo da je u planu bilo da i ostali njegovi bliski saradnici se razbeže iz Makedonije, jedni su mislili da odu do Веројатно претходно не им било дозволено да бегаат. Не може, Morаше главно prva figura je bio Gruevski i to je bio cilj svih obaveštajnih sistema koji su delovali u ovom pravcu. I Amerikanaca, i Mađara, i Rusa. Nemojte da mislite da je ovo moglo da promakne ruskoj obaveštajnoj službi, odnosno njenoj GRU službi, kako se zove, tako, ili čak je Putin dozvolio da i Federalna služba bezbednosti može delovati u inostranstvu i osjeća se tu da je to zajednička neka, svi su zapravo klimali glavom da on treba da napusti. Например, тамо кај што живе Никола Груевски. На 50 метри од тамо кај што живе Никола Груевски е кабинетот на поранешниот председател на Република Македонија, Бранко Црвенковски. Значи, некаде воздушна линија од тамо кај што живе Груевски 50 метри е седиштето на Социјалдемократскиот сојуз, кој сега на власт во Република Македонија. Некаде 500 до 700 метри од зградата кај што живе Никола Груевски се наоѓа седиштето на македонската полиција или Министерството за внатрешни работи. Значи, тоа е веројатно еден од најдобро обезбедуваните локалитети. Tu ima, otprilike po moje proceni, ima preko 300 kamera samo u tom pravcu koji se gleda svo vreme. I čovjek je prošao kako sir. Ko zrno pesok na plažu. Ne može, ta priča, to je priča za, mislim da na predsjedniku Zaevu, kao predsjedniku vlade, veliki posao prestoji, jer ako mu se ovako događa, ovo bekstvo Gruevskog upoređujem sa velikim skandalom koji se dogodio u Makedoniji, to je bombom. Ako se sjećate operacija Bomba, gdje se saopštavani podaci o prisluškivanju, to su tako... Makedonija je zadnjih godina toliko izvela, u Makedoniji su toliko izvedene značajne operacije, da svet zapravo zbunjuje. Mi koji se bavimo obavještajnim radom, pa vi mislite da u Srbiji nekad se tako nešto događa. U Bosni, nema nigde. Govori se, došle strane službe, prisluškuju, ne znam, Dodikova, ma jok, ljudi u Makedoniji, najveće operacije u svetu koje se izvode obavještajne, to su u Makedoniji. U momentu Makedonija je kao kad posejete, znate, vi ne znate, sad su uhapšeni ovi, ne znate sutra ko će biti uhapšen. To je toliko jedna nestabilna obavještajna situacija. Vlast je vjerojatno sigurna. Ali upozorenje jeste, ja mislim da su i bivši šef obavještajne službe i bivša ministarka i da su oni uopšteni pre iz preventivnih razloga, odnosno iz straha šta ćemo ako nam i oni pobegnu. Da to znači ovo pre zajedno. Tako je. Mislim da je pre to vjerojatno.
не треба да ни каже Божидар Спасеш дека во моментот Македонија е како Казабланка на Балканскиот полуостров. 4 години Македонија е територија кај што се водат најразлични разузнавачки игри. Тоа ескалираше на 27 април минатата година. Меѓутоа и 2 години претходно Република Македонија е мета кај што тие безбедносни структури од сите држави во светот си ги мерат своите сили и Македонија всушност полигонот кај што се на некој начин црта мапата на овој дел на Балканскиот полуостров. Ово што се случи изминатите 4 години во Република Македонија ќе се изучува во учебниците во наредните 50 или 100 години. Македонија е предмет на хибридна војна. Таа хибридна војна се надеваме дека некаде е пред крајот, дека на крајот некој ќе се договори околу иднината на Република Македонија, дека нема да страда Македонија и дека нема да страда македонскиот народ. Ние имавме некаде пред 2 години или 3 години кога на револуција во Украина. Поранеше од председател на Украина пребегнал Русија. Тако, Јанкуло, јесте, он е побегao. Јануковиќ, он е лепо сео авион и отишao у Русија, добио политички азил. И веројатно сите ќе сака Груевски да побегне у Русија. Бидејќи тогаш ќе имаше оправдување за целата таа интервенција, за обоени револуции, дека сака Македонија да ја изнаси надвор од НАТО, да ја внеси во Русија и така натаму, и он одбира да пребегне во Унгарија, односно во Маđarска. Значи, добро осмислено сценарио. Значи, Потпуно. Из Маđarske он може да бира или ќе да иде у Америку, или ќе да иде у Русiju. To je, budite ubeđeni da će to se dogoditi. Значи сега е во фаза, видите, ако он избегаше во Русија, тогаш неговата политичка партија ВМРО-ДПМН ќе беше политички погребана. Мртва, да, потпуно доказано. Доказано ќе бити. Значи тогаш ќе беше дека тоа е проруска, антизападна и така натаму. Значи ова е операција од која веројатно освен Зоран Заев, кој исто нешто добива и ќарува, меѓутоа не добива тоа што треба, доби власт генерално. Меѓутоа од ова бегство на Груевски сите помалку се задоволни, некој малку повеќе, некој малку помалку, кога на сите да им одговараше да не биде у Република Македонија. Мисли да највише одговарало Заеву да он не буде у Македонiji, ali Zaev pretpostavljam da nije rukovodio ovom operacijom, ja mislim da on čovjek se bavi sasvim, nije, mada, znate šta, Zaev je rukovodio ili neko blizak njemu je rukovodio onom operacijom Bomba. I iz te operacije oni su stekli dragocena obaveštena iskustva. Pitanje je ko je sada iz blizine Zaeva zapravo vodio ovu operaciju sa Gruevskim? Neko je od blizine. Tako, sama lokacija s koje ovaj beži, prvo Gruevski nije nepoznata ličnost. Тука на тапет е министерот за внатрешни работи. Ви видите, значи, ако на министар за внатрешни работи му избега таков формат или таков капиталец, tokom noći je trebao da podnese i ostavku i da se smeni. Значи тука освен или бегството има и политичка димензија, тоа е нели атак врз министерот за внатрешни работи. Друго посеќа вас. Ако велите некој од безбедносните структури околу Заев, тоа значи некој кој сака да ја види, мора да зна да види главата на министерот за внатрешни работи. Да му некој копо, то jest. Слушајте далje. Бегство у Albaniju baš briga. Bekstvo u Crnu Goru baš i briga. Dakle, niko ne sprečava, vi imate njega na granici. Nemoj da se zanosimo da on nije prepoznat na granici. Apsolutno. Zar vi mislite da recimo Milo Đukanović nije mogao da pozove Zaeve da kaže slušaj, ovdje imam Gruevskog, šta da radi s njim? To se tako radilo. Znate, ovaj kaže pusti ili nije moguće i tako dalje. Што сака да каже? Што тоа значи, на пример? To znači da... Сака да каже дека во момент кога доаѓа на албанска граница. U Tirani je Edi Rama znao istog sekunda da je on ušao u Albaniju. Zna li Milo Đukanović? Milo Đukanović je znao istog momenta. Zašto ne mu javati na I zašto se nije okrenuo telefon postelja te? Pa neka vaši gledalci to sami sad zaključe, da vi ja ne zaključujemo. Očito da je tu postojala naredba nečija da se tu je napravljen koridor. Proći će tuda i završena priča. Vi ste bile operativec na poranešни југословенски служби. Кога проучуваме таа ВМРО-вска историја, освен Љупчо Ѓоргиевски, најголем дел од лидерите на ВМРО или се убиени од своите најблиски соработници Тодор Александров, или го завршиле својот живот во екзил. Тако е. Значи така и Ванчо Михајлов. Тако е. Некаде после Втората светска војна пребегува на територија на Италија и до крајот на живот, некаде почетокот на 90-те години, он остана во Италија. Југословенска удба може да го елиминира кога сака, не го елиминира, бидејќи постои еден джентлменски договор и на сите им одговара Ванчо Михајлов да биде во Италија. Да, nikoga nije dirano, ali interesantno je, kažem, interesantne su da je Makedonija trenutno
jedan poligon ili vežbalište za obaveštajne službe i otvoreno moram da vam kažem kao bivši jugoslovenski obaveštajac koji se bavio problemima sa jako dobri kolega Makedonaca koji su radili upravo ovu problematiku koju govorite, postavlja se pitanje, ovdje će se postavljati pitanje da će konačno u Makedoniji morati da dođe i do najvišeg političkog obračuna, a to je između predsjednika i premijera. I taj obračun će u Makedoniji neko morati debelo cek da plati. Računajte na to da će se to dogoditi u Makedoniji. Vidite, gospodin Spasić, najsilno je prisutno to konfliktno žarište u Makedoniji, бидејќи najsilniji bile структурите на таа длабока држава Република Македонија. Бидејќи најмногу биле присутни, нормално да има најголеми конфликти. И тоа трае 3 или 4 години. Тако е. И тоа е како по некој сценарио. И полека се гледа крајот на целата таа операција. Се заминува американскиот амбасадор. Поранешниот премиер пребегна пара политички азил. Му завршува мандатот на председател на државата некаде за 7-8 месеци. Тако. Сака сегашниот премиер да оди на функцијата Ухапшени министри внутрашни послова, шефови држави безбедности. Едно генерално чистење се случува во Република Македонија на сите нива. Рускиот амбасадор кој беше 6 или 7 години во Република Македонија се замина пред 3 месеци, 4 месеци. Тотално нечујно, тихо што се вика. Значи, тотален ремонт се случува во Република Македонија во моментов. U ovom momentu, kažem, još nije došlo do konačnog obračuna, ali vrlo verovatno da ovaj slučaj Gruevski nije završen što se tiče Makedonije. Gruevski je završio, on dobio politički azil, on je čovjek, može sada bira i da dobije državljanstvo i da postane državljanin druge zemlje. Pitanje koga sada Gruevski zanima, koju službu, to ćete lako otkriti, vidjet ćemo vrlo brzo. Ali ta previranja i ova posljednja hapšenja koja se događaju u Makedoniji ukazuju da ili će se napraviti čistka potpuna bivših tih struktura, od policije, od ministarstava i svega toga, ili će Makedonija ostati i dalje jedno žarište. Vi vidite da to naprosto obaveštajno Rusi posmatraju, Amerikanci koordiniraju, Albanci ne javljaju, Crnogorci ne javljaju. Naprosto kao da je Makedonija neka bušna lopta u koju svako može da stavi ruku. Mene je žao što je to tako. Или во моментот е нерешено прашање. Tako je, potpuno nerešeno. И бидејќи е нерешено прашање, сега сите пробуваат Da. Ja ne da se znam, ja moram da vam priznam, da kažu se igra karti. Mi sad razgovaramo u Beogradu, sad je, ne znam, 7:30 uveče, ali ja stvarno ne znam kako se zove, kako da se sad Makedonija zove, jer toliko je napravljeno i oko toga svega. Severna republika, ovo bivša republika, Makedonija, ja sam najviše volio kad se zvala Makedonija, moram da priznam. I mi nikad nećemo to, mi koji znamo šta znači, mi nikad to nećemo promijeniti, ali uzmite samo, ima li još neka zemlja na svetu u kojoj postoji takva, ne samo, ovo nije samo politička igra, ovo je obaveštajna igra. Cena je veoma skupa, a Makedoniju ona zaustavlja, vraća. Ja ne mogu da vam objasnim kakvi su to obaveštajni problemi koji se događaju u Makedoniji sa tim promjena imena. Pa zar nije čudno da je Grčka pristala na to? Pa Grčka svojevoljno pristala. Pa to može đacima u osnovnoj školi da se predaje. Grčka je pristala da pregovara, pristala na taj sporazum sa Zajevim samo zato što je neko naredio. Sad se postavlja pitanje ko Ciprasu naređuje. I onda idemo dalje i vi vidite zapravo kolateralna šteta svih tih procesa u okruženju Makedonije, sama Makedonija. Jer su oni između sebe ljudi počeli obračunavaju. To mora da prestane u Makedoniji. И на крај за војната во Македонија 2001 година, дали генералот Божидар Делич или негови луѓе, односно луѓе од негова блиска соработка или луѓе од негова блиска или голема доверба, учествувале во војната 2001 година на страна на македонските безбедносни сили. Што е со тој проект Голема Албанија? Сега веќе е активен. Сега веќе гледаме контури на тој проект Голема Албанија. Па дури влегува и во конфликт Грција и Албанија. Загина пред 10 дена припретен грчкото малцинство во Албанија, беше убиен од специјалните албански сили или специјалната албанска полиција. Значи, регионот како да врие. Mi moramo biti svesni da Amerikanci su u celom svetu izazvali stotine ratova, a ovdje kod nas na Balkanu oni su izazvali međunacionalne sukobe.
To je bilo i u Hrvatskoj, Bosni i tako dalje. Oni nigde nisu ugasili potpuno, znači, plamen rata i požar. Sve uštetle. On sad je žar, tinja. Kad god požele, oni ga mogu razbuktati ponovo. Ali, što se tiče Znate, zašto ove prašam, gospodine generale? Ta južna Albanija, to što se čuva što su tija piramidalni štedilnice 95. 96. godina, to je v suštnost početok na to što doje Kosovo 99. i 2001. godina u Makedoniji. Se rasturi albanska država, se oslobode magacinite. Ogromno količestvo na oružje koje beše v Albaniji se prele na Kosovo podostalo Makedonija. Сега повторно тамо во таа Албанија се случува убиство на припадник на грчко малцинство. Специјалната албанска структура или таа единица Ранеа, припадник на таа единица Ранеа, губила Кацифас, тој е представникот на грчкото малцинство. 40 година има грчко-албански фронт. Значи, видите, таа Албанија не само кон, или таа голема Албанија, не само што сака да земи делови на Косово, делови на Црна Гора, делови на Македонија, таа сака да го земи дел од Епир во Грција. I zato stvari na našim prostorima nisu završene. Ja, recimo, kao što brinem za sudbinu Srbije, mi znamo da je Kosovo okupirano. Ja sam rođen na Kosovu i Metohiji. Ja nikada i niko moj nikada neće priznati takvu jednu državu. Iako smo mi živeli, imali smo i komšije Albance. I tačno znamo kako su se ponašali u pojedinim periodima. Danas oni imaju jake zaštitnike u Americi i Nemačkoj. I zbog toga ti pregovori u Briselu, to nisu uopšte pregovori. Albanci se ne pojavljuju. Umjesto njih pregovaraju pripadnici iz Evropske unije i tako dalje. Oni iznose praktično umjesto njih ucene, stavove, zahteve. Očekujete da bude formirano? A Albanci su tamo, odlaze samo turistički. Tako ja sam ozbiljno zabrinut i za sudbinu Makedonije. Što očekujete? Što očekujete da rečemo u Makedoniji? Vidite, ustupci koje pravi makedonski narod, Albanci nikada nisu bili zadovoljni i rekli, dosta smo dobili. Vi blagodarime. Uvek će tražiti više i više. Oni nama ovde... Znači nema kraj tamo na Kebaru? Ne, tu kraja nema. Grčka je u znatno boljoj, da kažem, situaciji, jer Grčka je zbog problema koje ima sa Turskom i tako dalje, ona je, iako nije velika država, 10 miliona stanovnika, ali ona je jaka vojna sila. Recimo, problemi koji su bili u Makedoniji 2001. godine, pa i moji ljudi su bili u Makedoniji. Baš? Da. Kao dobrovoljci. Da pomognu, ali su bili u sastavu makedonske policije. Znači vaši ljudi baš od bataljona? Jer mi Makedonce smatramo za svoju braću. Zajedno s nama su došli ljudi iz nekih drugih bratskih država, također pravoslavci. I oni su rekli, kad su ih neki smatrali, vi ste plaćenici. Ne, mi smo ovdje došli da branimo našu pravoslavnu braću. U to vrijeme Makedonija bila u vrlo teškoj situaciji. Da kažem, na vojnom planu. Makedonija je u to vrijeme nabavila jednu značajan deo neke tehnike, kakve ni danas, recimo, nema Srbija. Nabavila je Ukrajini borbene helikoptere, nabavila je one borbene taktičke avione za podršku. Umjesto da ih ima i dalje, Makedonija ih više nema. Jer je dobila zadatak da ih praktično eliminiše i baci u staro gvožđe. Vi je befte u Makedoniji 2001. godina? Vi lično? Nisam bio, ali su bili moji vrlo bliski saradnici i ratni drugovi. Od pravoslavni pričini, kao što vidite. Nekako platenici, tuku pologe koji saka da je branat svojite pravoslavni brake. I danas kad dođu oni u Makedoniju, oni tamo budu dočekani kao veliki prijatelji.
10 години Никола Груевски беше главна мета на албанците во Република Македонија. 10 години Никола Груевски беше поистоветуван со Слободан Милошевиќ. 10 години сите албански политички партии всушност го креваа својот рейтинг со критики и напади врз Никола Груевски. На крај, Никола Груевски пребегува од територијата на Република Македонија преку територијата на Албанија или преку Западна Македонија. Зошто албанците кои 10 години го крева и го градеа својот рейтинг на нападен на Никола Груевски, на крајот одлучува да му помогнат на Никола Груевски? Целата операција 2015 година почнува со бомбите. На маса се ставени две варијанти, промена на име. Тако е. И главата на Никола Груевски, нели? Да. Треба да биде сменет, политички екзекутиран. Целата шарена револуција во Македонија е со лозунгот или со флоскулата че си лежите или ќе завршите во затвор. И се менува името, но луѓето не завршат, односно главниот човек не заврши во затвор. Значи, ние можеме да претпоставиме што за завесата се правило од 2015 од 2018 година за и американците, и албанците, и црногорците, и србите, и сите да го дозволат тоа бегство на Груевски. Да, отворена врата за Груевскog. Која е таа трговија што е правена? Отстапки, договарање, правење, симнување. 6 месеци се припремало, буквално смислу припремало ово бегство Груевскog и на телевизијама, kada ste, mi smo jako, kod obaveštajaca je jako važno da umeju da prepoznaju fotografiju i sliku. Ja sam na makedonskim televizijama gledao, često puta ste objavljivali Gruevsko kako ide, ne znam, ulicom, ide u parlament, ide iz vlade i posle smene. I potpuno sam vidio jednog bezbrižnog čoveka koji je znao unapred da od ovoga neće biti ništa, što mu preti. On je bukvalno u smislu, znači, to su ti takozvani profajleri koje ima CIA. Kada vidite nešto, vi možete procenite. Budite ubeđeni da sam stalno vikao kad sam vidio Gruevsko, ovaj čovjek nije zabrinut, on ima rješenje. I nije ovo njegovo rješenje, ali su mu to rješenje pripremili i mislim da je to rješenje ispalo baš u momentu kada je trebalo da se odradi. Znači, tačno je urađeno kada je trebalo da se odradi i sad vi ne znate šta je sljedeće, šta će se dogoditi u Makedoniji. Što vi očekujete? Evo nje gore dole pola sat razgovarame. Da. Što vi očekujete? Evo, za kraj bih rekao da sad ovim talasom hapšenja ne možete ništa rešiti, znate. Ne možete ljude suditi za kupovine automobila ili za bilo kakve donacije i tako dalje. Politički, vi hapsite ljude koji su politički mrtvi više. Šta im, kakve veze i kakav utjecaj ima bivša ministarka unutrašnjih poslova? Nema nikakav. Ja mislim da je tukaj nekoj pazar napravljen. Znači, nekoliko operacija se isprepletуваат во Република Македонија. Едната е Груевски, втората е една судска постапка која што е, иако тоа не се кажува за кршење на санкции кон Русија, бидејќи Груевски се напаѓаше поради две основи, не промена на името и тоа што не воведе санкции кон Русија. Тако е. Значи, Македонија во еден временски период беше, можеби, дестинација преку која се крша санкциите во Русија и одеднаш американците рекоа дека тоа треба да се спречи. И крупни бизнисмени, крупни тајкуни завршува во затвор, веројатно бидејќи учествувале во кршење на санкции кон Русија. Тако е. Значи, масовни операции се спроведува. Масовне. И ono što vaša javnost ne zna, ali mora da vam saopštim, ja sam sreo u Beogradu 3 čoveka, oni nisu nikad radili u obaveštajnom aparatu, ali se bave bezbednostnim problemima. To su umišljeni. Oni su gotovo svakodnevno u komunikaciji sa predsjednikom Zajevom. I evo da mu poručim preko vaše televizije da te savjetnike iz Beograda što pre sloni sa svog spiska. Ne trebaju mu, ti su savjetnici zapravo oni koji mu mute vodu. Tačno se zna ko su i u Makedoniji se zna ko dolazi i ko se ovdje u Beogradu se predstavljaju čak kad im se suprotstavite i kažete čekaj u Makedoniji, znate oni kad kažu u Beogradu, kad kažete eto Zajev je uradio ovo, a on kaže a jeste Nikola Gruevski je bio bolji. Misleći da ako kažete Zajev ovo ne radi dobro, baš me briga za Gruevsku, šta me briga? Ne možete vi da mi upoređujemo trenutnu politiku, oni su ti savjetnici koji mu daju savjete i mislim da to neće na dobro da izađe. Господин Спасич, најпоследно прашање. Албанците не само што молчат, туку преку албанска територија и преку Западна Македонија помина Никола Груевски. On je bio veliki prijatelj, vi to znate, taj albanski korpus u Zapadnoj Makedoniji zapravo on predstavlja nerešiv problem za Makedoniju. To nije problem, to je nerešivo je pitanje. To albancite, tako je. Albancite dozvolуваат да помогнат. Tako je.
To je zahvalnost jer je Gruevski uvlačio i imao vrh te koji komanduju sada albanskom korpusom u Zapadnoj Makedoniji, on ih je držao u vladi i spašavao svojevremeno od nekih afera koje su i protiv njih bile pokrenute. Velika obaveštajna. Makedonija trenutno predstavlja, neću da kažem, ali da vam kažem kako, Makedonija je trenutno prava Kazablanka u kojoj navedite mi jednu službu u svetu i sveta koja nije trenutno nešto u Makedoniji. To je pravi makedonski lonac. Međutim, kad pukne taj lonac, postaje se pitanje šta će definitivno ostati od Makedonije. Ungarski ili mađarski gulaš. Може би остане. Tako je. Ovo беше емисијата во Центар. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Вечерва можевте да проследите две, јас би рекол, ексклузивни интервјуа со Божидар Спасич и генералот Божидар Делич. Не се гледаме идната недела во истото ова време. До тогаш, пријатно вечер Македонија, каде и да си.